sinasabi ko? Tan. Kayatan. Pia, kayatan. Nasaan na Pia? Nasaan na Pia, kayatan? Boss! Boss! Kuna ka na! Ibigan ko si Rabi Adel sana. Mas Ray, ibigan ko si Rabi Adel. Hey, idol! Ray. Kusel. Wala, dyan yung kusel dito. Pangkat pala ni Pia. Itabi mo kaya si Manny dyan. Si Idol Manny, itabi mo. Hi, Ma'am Pia! Idol! Idol ako lang! Idol! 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 Yan! Thank you! Thank you! Thank you, Idol! Thank you! Thank you, Idol! Iwan mo to, Idol! Ay, ako din! Pwede pa ako din! Ay! Iwan mo to! Ay, ako din! Ay! Kuya ako din! Kuya ako din! Ay, iwan mo to! Idol! Ay, Idol dito din! Wala mo yan! Si Tol! Tol Tolentino! Brad yan! Brad yan! Kapitalis, Tol! Yan! Kapitalis, Tol! Kapitalis, Tol! Kapitalis, brother! Kapitalis! Kapitalis, brother! Yun! Bait yan! Brother ko yan! Bait yan! Brother ko yan! Money! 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 Pagtubig lang! Money! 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 Bakit? Money! Pagkasukan ako! Money! Doon! Kung saan ka doon! Papri mo! Hindi ka nagpasuntok. Sabi ko nga, suntokin. Ang bilis kasi pumasok eh. Hi, ma'am. Greeting mo. Ano ang pangalan mo, ma'am? Artista yan si ma'am. Artista yan. Maganda eh. Pag maganda, artista. Kaya sir, pag maganda, artista na yun. Oo, yo. Pag maganda, artista, ma'am. Hello. Hello ka sa vlog ko. Huwag mo isabi ng vlog ko, ma'am. Viral ka. Ha? Ma'am, pwede ka pangimangga. Dito sin! Dito sin! Dito sin! Eat bulaga tayo! Dito sin! Dito! Oh! Oh! Hi, ma'am! Mabahay ka po sa vlog ko. Lakson! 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 Kunting lakson! Ting lakson! Ting lakson! Ting lakson! Erwin Tulpo! Erwin Tulpo! Erwin Tulpo! Lahat ha? Agad ba? Ma'am, saan ang oras? Saan ang oras? John, nandiyan John!
Ayan! Yulo! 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 Kala ko, Nietzsche Piolo eh.